เดี๋ยวนี้จะรีบเรียนเลยรีบเรียนเลยเพราะว่าจะไปเรียนรู้คาถาสะเดาะกลอนสักทีเนี่ยเข้าไปเลยเมื่อวานนี้ไปเล่นมาถึงเควสชั้นบินเควสขี่ไม้กวาดนะ ตอนนี้กำลังจะมาไล่เก็บLet's see what's up your sleeve this time, เขาเรียกว่า man. อะไรนะเควสของเมอร์ลินนะก็คือเควสของมันเป็นชาเลนจ์ของ explosion นะก็คือ complete marine trail ตรงนี้มันจะปลดล็อกไอ้นี่ได้ด้วยกระเป๋าที่ไว้ใส่เกียร์พวกนี้ใส่เสื้อผ้าพวกนี้โอเคมาเดี๋ยวทำนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเรียนในฮอกวอตส์นะครับก็เควสไหนดูซิเนี่ยก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะไปทำเควส The Room of Requirement ก็คือห้องต้องประสบนะโอเคงั้นเดี๋ยวไหนๆก็มาตรงนี้ละเดี๋ยวทำเควสของเมอร์ลินเลยโอเคไหนรู้ที่มันให้ทำอะไรIncendio. ไอจุดไฟไหมไม่ใช่ Accio. ไม่ใช่ Levioso. ไม่มีใครเห็นอะหมาป่านี่ว่าตู้ก่อนต้องแก้ไขปริศนาอันเนี้ยว่ามันได้ทำอะไรวะขออนุญาตไปดูก่อนนะ Marine Trail พิมพ์หาก่อนนะ Marine Trail Solution อันนี้จะเป็นตรงอันนี้ตรงไหนวะเดี๋ยวขอดูแบบก่อนน่าจะ North Forest ปะหรือมันยังไม่มีคาถาที่เอาไว้ใช้ Expelliarmus. ไม่ใช่ด้วย Accio. ไม่ใช่ด้วย Incendio. เป็นอีกก็ไม่ใช่ Levioso. ไม่ใช่ไม่ใช่ Lumos. แสดงว่าเราอาจจะยังไม่มีคาถาที่จะเอาไว้ใช้แก้ปริศนานี้ตัวเลย100%เพราะว่าลองหมดแล้วนะ North Forest Box ฮอกวอตส์เหนือหุบเขาฮอกมีสฮอกวอตส์ไม่ใช่แต่ดูนะมันเป็นโดคอนฟิโกใช่ป่ะนะมันไม่รูปขึ้นว่ะก็ประเด็นฟอร์เรสอ๋อเปิดผิดแท็บกันนึงอันนี้ป่าต้องห้าม
หน้าตาไม่ใช่เว้ยแบบนึงนะ Forbidden Forest North Hogwarts North Hogwarts แมปนี้มีเอ้ยดูแมปกันไม่ใช่นะ อยู่ตรงมีใครเคยแก้ปริศนานี่ไงเจอละ Cast Lumos อันนี้มันเทรดที่ This requirement Lumos ใช้ Lumos เหรอ อันที่สี่คาถาลูมอสมีเปิดใช้งานด้วยมันต้องใช้งานกลุ่มผีเสื้อเรืองแสงข้างเต็นท์เปิดลูมอส Lumos. โหแล้วใครจะไปรู้กับพี่แกวะเนี่ยยังไงต่อต้องหาผีเสื้อปะนู่นไงโหต้องขอบคุณเว็บนี้เลยอะเว็บign-com เนี่ยคือเทรลนี้มันต้องใช้ปริศนาคือแบบโอ้โหคือพัซเซิลเอาจริงท้าทายอยู่นะถ้าไม่เปิดคู่มือนี้ไม่รู้เลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดโคตรจะสุดตรงนี้ใช่ปะต้องหาผีเสื้อทำไมเอ่ยตรงนู้นหรือเปล่า Merlin himself will be proud. ครบแล้วโอ้โหยากอยู่นะเพิ่มเพราะว่าโอเคไปทำเควสรูมดีไฟเมนต์กันดีกว่าต้องประสงค์เควสอยู่นี่เควสอยู่ชั้นล่างชั้นบนวะข้างบนใช่ไหมว่าไปห้องกันห้องอะโทมีกันเลย Revelio. อุ๊ยอยู่ๆก็มาปรดตัวในหัวใจโอเคOff on another adventure, are we? ตอนนี้ใช้ประสิทธิภาพของการ์ดจอนี่100%เลยเนี่ยปรับกราฟิกมาใหม่ด้วยเนี่ยเหรอตรงนี้แน่ฮะประตูทางเข้าห้องต้องประสงค์ Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done.
Shall we? After you, Professor. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on ไม่ได้ล your ง own. มอดภาษาไทยนะ While I'm here, บัง we เอิญ should ว่า take ไปเจอ advantage ค of น the ที่ moment. ใช้มอด Now, ไทย where จาก is Deke? Google แล้วแบบทำให้ตัวเกมเน่าก็เลยไม่กล้าลงงั้นเดี๋ยวรอตัวเต็มดีกว่า The house elf I was Lord speaking to in Tor my classroom your first day. ตอนนี้ Thought ก็ he might แปลง help งู you ปลา use ปลา the ไปก่อน room once you found it. เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เดี๋ยวค่อยไปเก็บรายละเอียดทีหลังตอนมอด There's ไทย no มาอีกที chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. เรียนคาถาเอเวเนสโกโอเคคลิกเบสบาร์เอฟคลิก Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. อ๋อเดี๋ยวใส่คาถาก่อนนี่นี่แล้วกัน Excellent work. อ๋อ You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. จำไม่ได้ Let's คา move ถา on. ใช้ทำอะไรใช่ใช่ Where ใช่ใช่ in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. explore the room โอเคอยากเคลียร์ห้องนี้มากเลยอาจารย์มันรกอะเราเคลียร์ได้ไหมใครอะ A ถึง T ไอ้ T ถึง A ไม่เกี่ยวกับเราอ่ะมันเรามาเจอเฉยๆไม่น่าใช่มาถึงเราเนาะใช่ปะใช่ Revelio. โอ้โหของให้เก็บอยู่ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวไปตรงนี้ทางที่เรามาโอเคไม่มีอะไรโอ้ขี่ไม้กวาดในนี้ไม่ได้เลย Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. อันนี้คาถาย่อส่วนแน่เลยใช่ไหมใช่ไหมถ้าจำผิดขออภัยไม่แน่ใจเพราะจำไม่ได้ Revelio. หีบเอ๊ะอ๋อต้องดึงออกมาคาถาดึงออกมา Accio. อ๋อนั่นไงมุดไปได้ดึงมามุดไปได้ปะวะไม่ได้เว้ย Revelio. ให้ดึงออกมาเพื่อหรือดึงไปปีนอะไรต้องไปปีนไปปีนแน่นอนอ๋อเข้าใจละ
Accio. วิชาลากกล่องติดตัวละไม่ใช่และปีนจากทางนี้ด้วยขอเองจิบชาแบบเราผลักมันไปได้ป่าวะ Levioso. เฮ้ยนี่ไงได้ด้วยเอสเปเรียมัสผลักมันไปได้ปะ Expelliarmus. ไม่ได้เว้ยทำให้ลอยได้ Levioso. Accio. ดึงมาใกล้ๆตรงนี้อ่ะไม่ได้แล้วเดี๋ยวช่างมันแต่เข้ามาไปตรงเงินก็ได้ Revelio. ขึ้นไม่ได้ต้องหาทางขึ้นเนี่ยขนาดห้องแบบนี้ยังมีพัซเซิลให้แก้เลยโอเคเดี๋ยวนะ Accio. ดูก่อนเอาไปปีนตรงไหนได้มันต้องตรงนั้นแหละทุกคุณ Levioso. Expelliarmus. เดี๋ยวลองลากมาใหม่ดิ Accio. มันสุดแล้วอ่ะนี่แหละปีนทางนี้แหละแต่มันลากกล่องมันไม่ได้แล้วอะหรือว่าเอ๊ะเราจะปีน Levioso. ตรงนี้ได้ปะวะไม่ได้วะเข้าใจแล้วโดดได้แล้วพี่ Revelio. ใช่มาปางพูดถูกแล้วเราจะไปทางนั้นยังไงวะไม่ได้เว้ยงั้นเราลองเอากล่องที่ลอยมาปีน Accio. แค่เนี้ยได้แล้ว Revelio. โอเคหมดยังมีกล่องตรงนั้นมีของตรงนั้นเดี๋ยวลองไปดูดิว่าต้องใช้กล่องนี้ปะเดี๋ยวนะอันนี้ทางที่มาไปต่อย่อของเลย Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop! Revelio. No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. โอ้ดอกของด้วยวะอะไรกดได้กดเล่นหมดอะ Revelio. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Revelio. What was that?
Was that a golden snitch? ไหน Perhaps you should summon your wits and find out. ไหนโกลเด้นสนิทวะยังไม่เห็นเลยเห็นไหมเห็นโกลเด้นสนิทไหมไม่เห็นอันนี้หลับเลย Accio. Revelio. ลากกล่องเข้ามาใช่ไหมเข้ามาปีนใช่ไหมใช่หรือไม่หรือว่าลากกล่องไปทางนู้นปีนด้านนี้ไปดูว่าน่าจะได้อยู่นะน่าจะใช่น่าจะใช่ Accio. Levioso. เอ้าไม่ได้เว้ยอะไรวะเนี่ยมันก็ไปได้ไม่ใช่เหรอพวกไม่ไปเว้ยอ๋อยพัซเซิลอีกแล้วตรงนี้ปีนไม่ได้อะหรือทำลายได้วะไม่น่าได้นะถ้าทำลายได้มันจะมีกระตกสีขาวๆ Expelliarmus. ไม่ได้ไม่มีจุดไหนให้ย่อของได้เลยได้ยินละได้ยินเสียงลูกโกลเด้นสนิทละเสียงมันเหมือนแมงวีอยู่กันนะ Revelio. ทำไมมันมีกล่องในกล่องเสียเวลากับตรงนี้มากพักนึงละเดี๋ยวไปตรงนี้เนี่ยอันนี้ทางที่มาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันไปตรงอื่นกัน I hope that house elf can find us in here. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever.
Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. ไม่น่าได้เก็บแล้วของไอ้เมื่อกี้นะใช่หรือไม่เพราะว่าห้องต้องว่าสูงมันจะเปลี่ยนไปตามที่ใจเรานึกด้วยนะYou've given yourself quite a canvas to work with. ก็คือเราจะคราฟของในห้องนี้ได้อิส I ระ look forward to แค่ seeing ไป what ซื้อ you do with the แบบเป็น space. โต๊ะมาวาง And it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed.อ๋อนี่ไงเพราะว่าเราเก็บเกียร์ที่มันแบบต้องรอห้องต้องประสงค์อ่ะเนี่ยได้รับซุ้ม You'll เสื้อ find ผ้าเต็มไปหม plenty ด of เลย items. แต่ว่าไม่ได้ดีเดย์ไปกว่าอันเก่าเลยนะอันที่ใส่อยู่อะหมวกดิดีเฟนไม่ได้รับสูงขึ้นเลยนี่ไงอันที่ไปเก็บมาใหม่ตอนแรกอะมันจะเป็นรูปอะไรถ้าเรายังไม่ได้ปลดล็อกห้องไอเนี่ยห้องต้องผสมอะนะมีเทรดให้ด้วยอันนี้จะเป็นสายโจมตีนะอันนี้ก็จะเป็นสายป้องกันดีเฟนส์52ดีเฟนส์40ใส่เปิร์กโจมตีเอ็กซ์เพรียมัดแรงขึ้นอันนี้เช็คกิ้งฟอร์มดักบอกใส่โจมตีก็ได้แล้วก็เปลี่ยนเซสชั่นนะอ๋อนี่ปลดล็อกอันนี้มาใหม่ด้วยดีกว่าค่อยเหมือนนักเรียนปี5หน่อยปี5เหมือนจะใส่ขายาวแล้วปะมีอะไรปะไม่มีแว่นอะไม่มีถุงมือมีอะไรแบบนั้นไม่มีหมวกไม่ได้กินเปล่าโอเค That need to be identified. The desk will be an invaluable resource. โอเคฮะยังไม่ได้ไปซื้อแบบแปลนมาเพิ่มซึ่งมันก็จะมีแต่แค่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ได้ซื้อมาหรอกดูก่อนยังไม่ได้ซื้ออันนี้จดหมายใช่ยังไม่ได้ซื้อต้องไปซื้อที่ฮอกมิดได้ I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Conjuring spell สเปซบาร์F คลิกเป็นบาร์
conjuring spell Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. ครับมีรีซอสเพียบเลยในกระเป๋า Can I แล้วนะ regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. นะคาถาอะไรนะเมื่อกี้นะ conjuring spell นี่อ๋อคาถาย้ายของหรือคาถาไอ้ที่ย่อส่วนอะกลับขึ้นมาแล้วก็เอามาย้ายของประมาณนั้นก็เดี๋ยวจะเอาใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค conjuring potting table potion station เย้ยสองอันนี้เราไปหาที่ไหนนะ potting table กับ potion station ต้องไปฮอกมีดก่อนแบบว่าเนี่ยเพราะยังไม่ได้ซื้อมาเลยอะยังไม่มีนะแบบเป็นจริงต้องไปฮอกมีดป่ะแกแมปฮอกมีดร้านไม่ใช่มีป่ะร้านนี้ไปสิ full frame currency ทำไม available วะก็ถามจริงในห้องกดใช้ได้ปะใช้ผงฟูไม่ได้วะแกทำไมอ่ะ ไม่มันใช้ผงฟูไม่ได้ใช่ด้วย เอ้ยอันนี้อยู่นี่อ๋อหรือว่าเราเสกได้เลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนนะเราอาจจะแบบติดคอลเลกชันติดตัวหรือเปล่าโอเคเลยใช่ไหม conjuring เขาบอกมีโพชั่นใช่ปะนี่ไงอ๋อใช่ครับจากมูนสโตนเข้าใจแล้วก็เลือกเลยจะเอาแบบไหนหรือว่าต้องไปซื้อแบบแปนนี่ฮอกมิสก่อนไปแล้วอันไหนดีล่ะมันต่างกันไหมอ่ะ small electric classic potential scientific หรืออันไหนมาก่อนก็ได้ปะelectric potic เอาเนี้ยเอาเป็นอันนี้อินไซต์วางชิปไม่ได้เลยวางบุกไงวะF color เปลี่ยนเป็นสีได้เลยอ๋อเขียวพู
สีเหลือง สีขาว แดง น้ำเงิน ดำ เทา เหมือนจะวางได้เฉพาะตรงที่มันเป็นปูผมแน่เลยใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่นี่ไงวางคิดได้แล้วสมมติว่าตรงนี้อ่ะโอเคเสร็จแล้วปุ๊บกด ESC back โอเคโอ้มันมีฟังก์ชันเยอะเว้ยกด ESC ก่อนต่อไปอีกอันหนึ่งอะไรนะArtwork Furniture รับเมื่อกี้เควสให้ทำอะไรวะ Conjuring Potting Table Potting Table โต๊ะเหรอใช่ไหมเขาให้คิดโต๊ะใช่ไหมโต๊ะแหละ Table อะไม่มียังไม่ปลดล็อกอะไรเลย Potting นี่หม้อเปล่าวะเนี่ยยังไม่ปลดล็อกไอ้ตรงที่เป็นเครื่องหมายอะไรตกใจอะไรเอ่ยเนี่ยคืออันที่ปลดล็อกแล้วPlastic Cabinet Furniture อันนี้ Herbology อ๋ออันนี้Potting เจอแล้วอันนี้น่าจะเป็นอันนี้Protection สมมติว่าเป็นอันนี้หันดิทำไมมันไม่หันกดตัว R เป็นการหมุนอ๋อโอเคได้แล้วนี่ก็ไว้เนี่ยหมุนได้โอเคเอ๊ะหมุนนี้ถูกป่าวะถูกแล้วยูเปลี่ยนลักษณะถ้าเป็นธีมเดียวกันก็อันนี้เป็น color แบบตัว F ตีเดียวกันก็ว้าว Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. เราต้องมีเมล็ดพันธุ์อยู่เราปลูกอันนี้ไว้ที่ Deek will be here to answer any questions you may have. สมุนไพร Do ศาสตร์นะ not เดี๋ยวเราไปเก็บ underestimate his ครั้งที่แล้วลืม insights. ไปเก็บครับ thank you I will be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Speak with Professor Weasley I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the มีเทียบ Hogwarts แล้วมูนส grounds. โตนเนี่ย Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. มีลุงมูนสโตนนี่โคตรเพียบ I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Building wall decoration ก็คือให้ตกแต่งผนังเหรอใช่ไหมพื้นกับผนังมีปะ
อ๋อให้คราฟรูปมาสักอย่างหนึ่งนี้โอเคอืมสมมุติว่าเป็นรูปนี้แปะรูปเก็บรูปอะไรมาวะเนี่ยโอเคไว้สมมติว่าไว้ข้างบนแถวนี้หมุนได้ปะไม่ได้แปะลงไปโอ้โหตั้ง5 อันเลยเหรอแปะอะไรเยอะแยะวะชอบอันนี้โล่งๆอ่ะชอบผนังโล่งๆไม่ได้หรอตรงไหนอีกตรงนี้ครบแล้วนี่หว่าเดี๋ยวนะ2 3 4 5ครบแล้วโอเคต่อไปพื้นรมใช่ไหมรมสมมติว่าตรงมีหลายดีไซน์เลยด้วยอันนี้แหละสวยสุดโอ้ต้องวางทั้ง5 อันเลยเลยทางเข้าบ้าแล้วภูมิเรามีแค่4 ลายเองอ่ะ1 2 3เดี๋ยวค่อยมาออกก็ได้มั้งวางตรงมุมก็ไม่ได้เลยเผื่อซื้อโต๊ะอะไรมาเพิ่มตรงนี้Good work. Shall we move on? จานอะลกไปหมดเลยเนี่ยวางอะไรเยอะแยะ I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to นี่มัน suit สอน your ตก taste. แต่งห้องนี่ห Let's ว่า get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. ครับโอเคจัดไปสเปซบาร์ชิปF สเปซบาร์altering Just aim your wand at any conjured item. ใส่ Form the altering spell to customize it. ย้ายของโอเคย้ายนี่ไปเลยได้ไหมกดเล็กย้ายไปไหนแล้วouter the style of an item change the color ถ้าสมมติว่าจะ change อันนี้เป็นสีขาวสีแดงเขียว adjust size item เปลี่ยนไซส์เหรอ
ซ้ายเอาเปลี่ยนซ้ายอะไรดีอะไฟได้ไหมไฟไฟเชียงซ้ายแซดกับเอ็กเอาใหญ่เบิ้มไปเลยสว่างจานหลบไปหน่อยดิจะตั้งลงเอาไม่ได้ โอ้อะไรวะตั้งไอ้ซอกนั้นไม่ได้อะเราจะเอาโคมไฟใหญ่มาถึงมาขนาดนี้มาทำอะไรตั้งไม่ได้ไหมมีปัญหากับพื้นที่ในนี้เฮ้ยตรงนี้ได้สมมติว่าตรงนี้อะไรต่อ alter the style of an item เปลี่ยนสไตล์เหรอ เปลี่ยนสไตล์เย็นนี้รู้สึกจะไม่มีแล้วตรงนี้ล่ะ Revelio. กดปิดยังไม่ปลดล็อกอันนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกดูก่อนหน้าเตะสไตล์โฮมไฟได้ไหมเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เว้ยไม่เห็นจะเลือกตรงไหนเลย Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that balcony whilst Other balcony the floor อ๋อเหรอโว้เปลี่ยนพื้นได้เลยเหรอโหยังสุดบอกเลยว่าถ้าตาเอกเล่นมาถึงตรงนี้นี่คือมันเขาละดูร้านนี้ Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? What sort of overall look most appeal to you บอกว่ารูปลักษณ์ใบโดยรวมแบบไหนถึงดึงดูดใจคุณมากที่สุดอันแรกคือบรรยากาศที่เย็นสบายและสว่างสวยราวพระจันทร์หรืออันที่สองฉันต้องการสิ่งที่เป็นธรรมชาติและเป็นดิบอันที่สามคือแบบโล่งๆมืดๆลึกลับหน่อยอะไรอย่างนี้ถ้าเราเป็นเด็กเรเวนคอร์เราก็ต้องคิดแบบนี้แหละ I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. มันจะเปลี่ยนบรรยากาศห้องให้แน่เลยอุ้ยเอามืดเลยทีนี้ แต่งฟ้าไงอยากได้แต่งฟ้าไง Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. แล้วเราขยายห้องไปมากกว่านี้ได้ป่าววะแคบใช่ไหมอันนี้คือห้องที่จะขยายใช่ไหมใช่กูเดาถูกอะ An even bigger space. ขอบคุณมากเลยฮะ How did that happen? พูดตะกี้นี้ The room equips itself to your needs.
It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space ช่าง further, รู้ใจ you เสียจริ can ง use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. เนี่ยจะปรับแต่งได้หมดเลยโอ้สุดยอดเดี๋ยวขอดูก่อนเมื่อกี้นี่เหมือนเราจะได้แบบเนี่ยตรงมีโต๊ะเนี่ยมีโต๊ะมีโคมไฟอันนี้สัญลักษณ์โคมไฟแล้วเนี่ยอันนี้คืออะไรอ๋อเครื่องประดับกระจกโอเคหุ่นรูปปั้นฮิปโปคลิปวางฮิปโปคลิปวางฮิปโปคลิปไว้กลางบ้านแบบนี้ทางเข้าใช่ไหมนี่วางอีกสวยงามวางตรงหมดอ่ะเฮ้ยไม่ตรงวางเบี้ยวอ่ะมันได้เท่านี้ว่ะมันวางตรงกลางไม่ได้แล้วช่างมันไปดูห้องอื่นดิโว้เรามาอยู่ห้องนี้ไปเลยไม่ได้เราไม่ต้องกลับหอคอยเร็วพอแล้วอย่างเงี้ยสบายเนี่ยโซฟาแต่มันจะเปลืองมูลสโตนมากเลยนะแต่มูลสโตนเราไปเก็บข้างนอกเจอแล้วมันเก็บมันหาง่ายอันนั้นนะได้พิกคำนี้เนี่ยเดี๋ยวนะเราไปตั้งตรงนี้อ่ะงั้นไอ้พวกโต๊ะครับผมเราลบไงวะผมมันลบเลยไงกดลบไปวะไม่ได้จะเปลี่ยนพื้นอันนี้เนี่ย disable snapping ไม่ใช่แล้ว rotate object ไม่กดอันนี้ว่ะกด X2 โอเคลบออกก่อนเมื่อกี้ฉันทำคุยเฉยผมแค่ตรงนั้นก็พอแล้วโอเคเดี๋ยวมันจะยาวเอาประมาณนี้ก่อนโอเคต่อไปเควสเรียพูโซอันนี้ไปเรียนอันนี้คลาสเรียนนะอันนี้เควสหลักเรียนหรือพูโซเตียนมีเซบาสเตียนก็คืออันนี้แหละไปเราก็ไปเควสหลักกันก็ได้ปลดล็อกทาเลนต์อะไร1 point ดูมีความเว้นดูสิอันนี้ปรุงยาอันนี้สายสมุนไพรศาสตร์คอนี่แหละใช้บ่อยอันนี้ดึงไม้ใกล้ทำคอมโบอันนี้รู้จะฮีทเลือดแรงฮีทเลือดแรงกว่าอันนี้ก็จำเป็นนะเพราะโดนตีบ่อยโอเคแบบดูซี่ตรงไหนห้องเรียนนะคะต่อไป
How nice to see you, my young friend. Over here. อ๋ออยู่นี่เอง Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. ไปดินำไปดิ There's a secret passage just here. It's well disguised. อ๋อจำไอ้ตู้นี้ได้ไหมมันคือตู้อันตรธานที่มอร์ฟอยใช้นะไอ้จริงฉันเจอตู้นี้ก่อนแกอีกเซบาสเตียนแต่มันยังไม่ปลดล็อกจ้ะเจอแล้วแต่ทุกคนไม่รู้เห็นแล้วแหละว่ามันตั้งตรงนี้ How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the แล้วนาย Undercroft. มาแบบว่าอะไร We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Revelio. นายมีอะไรให้ปล้นมั่งเดี๋ยวจังมีแค่นี้เหรอไม่มีทางไปต่อแล้วเหรอโอเคน่าจะมีเท่านี้เดี๋ยวดูสิเอาได้อะไรมามือแล้วก็เก็บไปใส่ต่อไปคลุมนิดนึงก็เอาอะเนาะก็คือคลุมเที่ยวอะเนี่ยไปใส่ I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students.
A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. นายจะ Such สอน spells should be properly taught, สอน not คำสาป banned. เรา To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. ได้มาสอนก็สอน It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. เตดคลิกเตดเก็บคอนฟริงโกโอเค You're getting it. ใช้คาถาโจมตี Ready to actually try it out? Stick to the targets though. Expelliarmus ใส่ไป Best to keep the undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses. Confringo! Nice work. How's อ๋ it อ feel? เป็น It's คา a ถา tad hot. You'll get used to it. ยิงเดี๋ยวนะขออ่านก่อนคอนฟริงโกลองเรสเผาศัตรูระยะไกลไฟสไนเปอร์ That's it. I think I've got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. The blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. Anne, Ominous, and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key and Gringotts and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. บอกเธอเตียนแม่งพิสู You จน์แล้ว must ว่าแม่ง promise ไว้ to ใจ keep ได้ this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. ได้คือต้นเรื่องอะเซบาสเตียนช่วยเราไว้รอบหนึ่งตอนที่แบบไปห้องสมุดแห่งเขาเรียกว่าพื้นที่ต้องห้ามที่ห้องสมุดนะคือเซบาสเตียนเขาถูกจับได้แล้วเขาบอกอาจารย์ว่าเขามาคนเดียวโดยที่
ความจริงเราเขามากับเราเขาปกปิดความลับนั้นให้ ก็ถือว่าน่าจะไว้ใจได้แหละแล้วก็ตอนนี้เหมือนมีเซบาสเตียนเป็นเพื่อนสนิทกับแมทอีกคนหนึ่งที่เป็นเด็กกริฟฟินดอร์ Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? เราจะไม่บอกเราสัญญากับเซบาสเตียนไว้แล้วนะ That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. อ๋อเหรอเป็นเพื่อนกันเหรอ เราเป็นเรา I to say anything no need for treat เดี๋ยวนะ treat นี่คือน่าจะแปลว่าแกล้งกว่าYou needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. นานาก็ว้าวเข้าไปหาเป็นในตู้ไปเคลียร์กันเองนะไม่ใช่ดิเราไม่ได้จะไปทางนี้แป๊บนึงอันนี้คือ The Map Chamber ไปหา Professor Fig for the missing page เมื่อไหร่จะได้เรียนอาราโฮโมราพิมพ์หาได้ไหมวะอาราโฮโมรา Revelio. เนี่ยมันมีกุญแจที่ยังไม่ได้โดนกดล็อกแม่งเทียบเลยถ้าจำไม่ผิดเหมือนอาราโฮโมราจะมาตอนกลางเรื่องนะI was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did.
And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not มันมีอะไร surprised? อยู่ใต้ฮอกวอตส์ Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. เอาวาร์ปไปเลยเหรอ Enter the map chamber เอาพาวาร์ปมาเลย The เว้ย room is called the Map Chamber, by the way. ห้องนี้แหละ And the portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. เดี๋ยวนะ ต้องเตรียมตัวบูไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะถ้าพามาดูเฉย To think it was beneath us all this time. นี่ไงห้องที่บอกตอนแรก ห้องที่อยู่ใต้ฮอกวอตส์เหมือนจะมีอนุสรณ์ของแบบผู้ก่อตั้งที่นี่อยู่อะไรประมาณเนี้ยเท่าที่เข้าใจอะนะอ้าวเขาไปไหนแล้วล่ะเขาอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงกลางภาพอะ This looks promising. อย่าบอกแล้วเป็นอ่านเพนซิฟอันใหญ่อ่ะอ๋อไม่ใช่ต้องเป็นอ่านเพนซิฟอันใหญ่ตัวว้าวซากเลยไปแล้วไม่ใช่วะ A map. There's Hogsmeade. อ๋อแผนที่ And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. ได้ยังมาแล้ว Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as Professor you asked. Rackham And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? ใช่ You and your friend Charles spoke of the portkey and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig,
Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall ไหน we จะ have สอนอ a โล look? โฮโมล่าเหมือนตัวนี้เหลือสกิลติดตัวอย่างเดียวคืออโลโฮโมล่านะ You may have seen it yourself. เอาสิ It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. The map chamber โว้เหมือนเป็นอ่างทรายเลยเนาะยังสวยอ่ะอันนี้คือแผนที่ทั้งหมดมีฮอกวอตส์มีฮอกมีดป่าต้องห้ามอุ๊บไปไหนวะล่ะมีดโปรตุเกสโหไกลจังอะ Revelio. แล้วเมื่อไหร่จะสอนคุยได้ปะสอนอโลโฮโมล่าเมื่อไหร่เหรอคุยไม่ได้อะโอ้โว้โหไกลซะด้วยได้เวลาขี่ไม้กวาดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะวาร์ปขึ้นไปที่ป่าต้องห้ามเลยแล้วกันอ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนชุดด้วยข้างนอกมันหนาว What are you up to now? ต้องใส่เสื้อคลุมด้วยนะฮะเมื่อกี้ได้เสื้อคลุมอันนี้มาใช่ปะอันนี้คือชุดเสื้อคลุมที่เคฟีใส่นะโคตรจี้อันเนี้ยสวยดีโอเคแล้วก็อันนี้ก็ถ้าตีมมันก็คือน่าจะเป็นตีมมันเนี่ยเลยถุงมืออันนี้นะเข้ากับตีมผ้าพันคอเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นเด็กสลิทลีนไม่ใช่สลิทลีนอะไรในเวนคอถ้าเข้ากับตีมก็ต้องอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ดิไม่ต้องใส่บ้างมาแล้วก็มันจะมีให้พรางหน้าหมวกหมวกหมวกไม่สวยหมวกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันไม่ค่อยเข้าอ่ะอันนี้ก็ได้อยู่นะไม่ใส่ดีกว่าไม่ใส่ดีกว่าด้ามไม้อันนี้ไม้กวาดชุดโอเคพอแล้วแค่นี้แหละ
เรียกไม้กวาด You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flute. เฮ้ย เดี๋ยวนะมีจุดแดงๆประตูแน่นอนเดี๋ยวลงไปกล่องดูดิ Might I remind everyone that a wizard's sharpest tool is his mind, and best to shun that which leads it astray. ได้เลยเราสเตลไปตลบหลังได้นะ They come after me. I'll stick 'em like a nogtail. The ministry ought to loosen. It's been ages since I've found anything worth poaching near Crackrock. Afraid to take a hit. You're the little sod that saved Treadwell. Up here, get it. Incendio! Incendio! What have you done? Expelliarmus! It's shameful what you've done to helpless beasts. พอเอ้ย เก่งขนาดเนี้ย ไปเป็นมือปราบมารเถอะจริงๆ จริง แฮร์รี่ยังไม่ทำอะไรขนาดนี้ให้เห็นเลยนะในหนังอ่ะ พอเอ้ยโคตรของโคตรเตียนสุดๆคือที่แวะไม่ใช่อะไรเพราะว่าไอ้ถ้ามันตีต่อยกับไอ้พวกเนี้ยมันได้เวลได้ของได้อะไรอ่ะอ๋อหมาป่าถ้าตีกับหมาป่าก็จะได้หนังหมาป่าไปรับของได้ บินชนหินถ้าอยู่ตัวเดียวแบบนี้น่าจะหมาป่าใช่หมาป่า Incendio! Confringo!โอ้ยเทียบเลย อันนี้อะไรให้ถ่าย คน บินล่อนมาขนาดยังไม่เห็นอีกเลยปากขวนอีกเลยคนกับหมาว่ะ ไม่มีของเลยอะ You're the little sod. Confront the little foliage. เอ๊ะ มันกดแชร์นี่เนี่ยมันกดแคปไม่ใช่เหรอจะถึงไหมวันนี้ถึงดิ อันนี้ค่ายบอกว่าวะเอาแวะดูอะถ้าเป็นค่ายมันจะมีของ แล้วก็มีตีนด้วย อะไรวะเนี่ยลังมังมุมบอกว่าวะลังมังมุมครับ Revelio!
รอนไม่ชอบสิ่งนี้รอนไม่ชอบที่นี่แน่ๆโอ๊ยอะไรอ่ะ I should investigate. อ๋อทำไม่ไป Confringo! Potato! Confringo! Incendio! Expelliarmus! โอ๊ยกดคิวไม่ได้ Incendio! Confringo! กดคิว Levioso! Expelliarmus! 8 legs is simply too many. เทสทรอเหรอเซนทรอไม่รู้ดิยังไม่เคยเจอนะเซนทรอแต่แมงมุมอะเจอบ่อย Revelio! เมื่อกี้เห็นใครเดินอยู่ข้างล่าง Incendio! ไปได้ไหมเนี่ยออกไปได้เฮ้ยนั่นไงเซนทรอแต่มันไม่ได้เป็นจุดแดงในแมปนะเขาไม่น่าจะทำอะไรหรอกมั้งแต่ไอ้ตัวเนี้ยทำแน่นอน Confringo! Expelliarmus!หมดอันนี้ไงเป็นพอเราเดินตามเขาได้ไหมพี่ครับฮัลโหลเฮ้ยเขาไม่คุยกับเราอ่ะเขาไม่คุยกับเราอ่ะ เขาไม่คุยกับเราอ่ะอันนี้คุยกับผีเสื้อแน่เลย Protego! Reducto! เฮ้ยนี่ไงเราช่วยเขาได้นะ Confringo! You there! เอาไปกิน Gotcha! Confringo! For all the creatures you dare kill! เนี่ยเราช่วยเขาได้ขอบคุณสักคำไม่มี โอเคไม่เป็นไรเหมือนเขาลาดตระเวนป่าต้องห้ามอยู่แล้วอ่ะคนพวกเนี้ยเดี๋ยววะอ๋ออยู่บนนู้นก็ว่าเสียงไม่มีตรงไหนอ๋อตรงนี้เป็นค่ายเป็นโอ้โหเทียบเลย If it isn't Nora Treadwell's guardian Incendio! Confringo! Back from law? Not the brightest child. Gobstone! Confringo! Expelliarmus! Confringo! Potato! กดไม่โดน Incendio! Revelio! โอ้อะไรนะเหมือนเขาลาดตระเวนอยู่อ่ะเซ็นทรัล Shall we finish what we started? เนี่ยแล้วแบบศัตรูเต็มเลยนะ Incendio! Confringo! Expelliarmus! I want to buy What? it! Levioso! Confringo! Expelliarmus! มีเลือดแดงๆเฮ้ยยังมี Confringo! Incendio!
สูตรกิจในวันที่ดื้อมันเยอะจังวะมันมีทั้งป่าเลยนี่ว่าวันนี้จะถึงไหมทุกคน Haven't a clue why there's such a fuss over poaching. Confringo. I'll check your pockets after you're dead. Levioso. Expelliarmus. You're the little sod that saved the Bedwell. Afraid to take a hit. Confringo. เดินไปก็เวลอัพไปอะดูว่า Who says crime doesn't pay? Right, I'm practically swimming in galleons. Confringo. เปิดก่อนได้เปรียบ Confringo. Incendio. ที The เดียว beast is ตายแล้ว safer now. Revelio. วันนี้ไม่ถึงแน่ถ้าเดินไปอย่างเงี้ยโอ้โหเหยียบ อันนั้นมารินเทรลนี่หว่าแวะไหมแวะซะหน่อยตรงนั้นอะ Revelio. The castle must have been quite stately in its time. It can feed a beast, or it can feed you. I prefer the latter. Revelio. Betting on the dragon fights was the best decision I've made yet. มีของ Perhaps ในป่า I'll เลย scout around Felcroft for something to poach. You're the little sod that Incendio. saved. Confringo. Expelliarmus. What have you done? เข้าไปใกล้ๆแล้วเป็นระเบิดใส่หน้าเก่ง Revelio. เดี๋ยวนะ I know a Merlin trial when I see one. ไอ้ใบไม้นี่คือหมดเดี๋ยวมันเนี่ยเฮ้ยไล่เปิดกล่องนี้เดี๋ยวเกียร์เต็มแน่นอนดูอ่ะเลย2มัวแวะเยอะไม่ได้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเกียร์เต็มอันนี้ต้องทำลายป่าวะ Levioso. Accio. Revelio. ให้ทำอะไรวะLevioso. ไม่ใช่ Expelliarmus. ไม่ใช่ Incendio. ขึ้นไปเหยียบเหรอวะขึ้นไปเหยียบเสร็จรู้เรื่องแม่งนับตัวนี่ว่าต้องไปให้ทันเวลา
อ๋อห้ามล่วงโอ้โหยากโคตรแบบห้ามร่วงยืดไอ้โถเอ้ยเรื่องอะไรกันโอเคตรงโน้นแล้วค่อยๆกดอ่ะกดมากไปปุ๊บล่วงอะไรยังเย้ได้แล้วโอ้ยรีบไปเควสดีกว่ากันดีกว่าเพราะว่าถ้าโมแวะนะกระเป๋าเต็มแน่นอนHandy resource indeed, your field. Revelio. I'm most pleased to be included. Over here. นั่งรอยันเช้าได้หรอ We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. Revelio. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. มีอะไรบ้างนะไม่มีไปเลยจาน I've never seen a sword like it. Quickly now. ดูแล้วครับ Stay hidden and cast Petrificus Totalis. ฮะมีด้วยเหรอขนาดนั้นอะกรอปปิ้งแล้วมีแต่แบบคาถาที่แบบว่าจานไม่สอนก่อนละไอคาถาแช่แข็งอะยังไม่ได้เรียนมาเด้อจริงนะไม่มีคาถาแช่แข็งออกไปดูอ่ะอ๋อมีนี่หว่านี่ไงทำไมฉันไม่รู้เอ้ยอันนี้ดีเลย Well done. แต่สเตลอย่างตะเบนี่น่าจะชอบครับเดี๋ยวเวลดันแล้วไงต่อฮะไปเลยใช่ไหมโอเคต้องกำจัดให้หมดปะเนี่ยมันเอาตัวที่แตกแถว I was only following orders. There must be something here. Ramrock said so. There must be something. Petrificus Totalis. ยังไง
ต่อฮะมันไม่เดินเลยอะสองตัวนั้นไม่เดินเลย There must be something here. Ramrock said so. Seems quiet. Too quiet, if you ask me. การช่วยหน่อยดิการไม่ช่วยเลยอะ Not quiet enough. มันรู้ Incendio. สิวแตก Confringo. Incendio. Leviosa. I won't rest. Dead. มันเหนื่อยอย่างนี้ดิน่าจะเตลให้ได้มากที่สุดRevelio. เอาหน้าเกียร์เต็มอีกแล้วเกียร์เต็มอีกแล้วปะโถเว้ยเดี๋ยวผมจะเสียดายอะเดี๋ยวดูซิเก็บเกียร์อะไรได้ดูเอ้ยมาไม่ได้ดีกว่าเก่า Revelio. เมื่อกี้ก็เลยไปแวะ6 มิสก่อนอีกปะอันนี้หาอะไรอ่ะ Investigate the Goblin Present Revelio. หลัก60หักเข้าเกียร์พยายามใช่ปะเนี่ยจ๊ะไม่น่าใช่เนาะไม่ได้หาในวงกรอบปิ้งพรีเซนต์มีปะทำไมอันนี้ต้องดรอปเป็นของเลยวะไปดูก่อน90อันนี้อ่ะ Revelio. Expelliarmus. ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ หาทางเข้าไปบอกว่า Revelio. เกตเนี่ย ไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวลองลงไปที่หน้าถ้ำดิแต่มาร์คมันอยู่ข้างบนนะแต่ข้างบนไม่มีอะไรนะเช็คแล้วRevelio. โอ้ยแป๊บหนึ่งนะทุกคน
go through เป็นแบบ chamber และ camtel Goblin Present อยู่ตรงไหน ขอดูหน่อยครับ Need to draw bit ก็มีประตูนั้นน่ะนั่นน่ะแอคคิโอใส่เหรอเผาประตูใช่ไหม Confringo! Incendio! ไม่ใช่แอคคิโออันนี้นี่ Accio! ไม่ใช่ เอ๊ะเขาบอกให้แอคคิโอใส่ตรงไหนวะนี่ขอดูก่อน Enter the deal สะพานชักที่อยู่ตรงกันข้ามกับเต็นท์ตรงข้ามกับเต็นท์ Revelio! จานไม่บอกอะไรเลยจานเดินตามอย่างเดียวเลยเนี่ยข้างบนปะวะไม่ใช่มุ่งหน้าไปยังสะพานที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเต็นท์เลี้ยวไปทางเต็นท์ทางด้านซ้ายไม่เห็นมีอะไรเลยสะพานชักที่อยู่ตรงข้ามกับเต็นท์สะพานชักคืออะไรอ่ะเอ้ยบั๊กอะไรปะวะกูหาอะไรไม่เจอจริงๆเนี่ยอันนี้ไม่ใช่หรอประตูนี้ไม่ใช่หรอจานเขาไม่เห็นทำอะไรให้เลยRevelio! ไม่มีอะไรแล้วอะไรเนี่ยนั่นน่ะในนั้นแหละเอ้ยบั๊กอะไรปะเนี่ยแล้วทำไมมันเนี่ยในนี้แหละประตูนี้แหละแต่การดังต้องสะเดาะประตูให้ดิเอาไม่ได้รอบๆอ่ะไปทางอื่นก็ไม่ได้บักปะเนี่ย
ำอะไรผิดไปเหรอตรวจสอบการมีอยู่ของกอบลินยังวะ Revelio. มีหรือเปล่า Orders. Directly from หา Ranrock. กระดาษอันนี้ก่อน These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? คือไม่ได้บังอะแค่ไม่เจอกระดาษอันนี้ก่อนมันเลยไปไม่ได้ แม่ I will draw blood. I'll snap that wand and get it. เอ้ยกดผิด Expelliarmus. I've been fighting things for you. Just you wait till I easily divert. Pity, not quite. Incendio. You can't stop. Rather, not quite. Was that your best? Let's get it. Kill spells glance off the thing. I'm a goblin, not a mist. You are postponing the inevitable. Deadly mistake. Leviosa. Confringo. Expelliarmus. Leviosa. Expelliarmus. Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind, but this is Revelio. จานไปเลยวิ่งไปเลยไปปลดล็อกประตูเดี๋ยวนี้เลย แม่จะเอาอะไรก็ไม่บอกแต่แกเนี่ยไอ้กอบบินแม่งเก่ง Looks like we found the entrance. It's locked. เร An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. ขอบคุณที่เป็นเงินนะ I wonder who this is. With robes Revelio. like that, it could be anyone. เหมือนอาจารย์แบล็คแฮมเลย Revelio. เราทำอะไรกับไม้กวาดได้เลยเหรอ I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to San Bakar's Tower. Expelliarmus. โอ้งั้นทำอย่างนั้นก็ได้ด้วยเหรอเมื่อกี้เหมือนเสียงอาจารย์แบล็คแฮม Revelio. อ้อนี่ไง Hello, Professor. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more.
As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Revelio. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. อ้าวเลเวล3เหรออ้าวห้องนั้นปลดล็อกไม่ได้แล้วเราจะกลับมาใหม่ได้ไหมเนี่ยกินกาแฟก่อนแก้เครียดแบบRevelio. มีแน่นอนเลยเนี่ย Revelio. ไม่มีเว้ย Revelio. Trail โอ้ห้องนี้อ่ะ I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Revelio. มีของหรือเปล่าไม่มี Impressive. That must have done something. Best have a look around. Yeah, maybe yeah. Oh. 10 เสียตังค์ไปหลายร้อยแล้วเนี่ยอุ๊ยชุดอะไรอ่ะอันนี้พวกผ้าคลุมใส่ชุดปลดล็อกที่เวล20อ๋อ Revelio.
traces of ancient magic. Something must be different. Revelio. More traces of ancient magic. Something must be different. Revelio. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. Expelliarmus. Levioso. Incendio. Confringo. Expelli. Confringo. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Levioso. Revelio. These look familiar. Accio. Revelio. Accio. Revelio. Accio. Is it Accio they used before? Accio. That platform looks like it ought to get me where I need to go. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where?
Revelio. Accio. Revelio. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Revelio. Accio. What did that burst of magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway. More statues. Expelliarmus. Confringo. Levioso. Expelliarmus. Confringo. Incendio. Not making this easy on me. Revelio. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Accio. Revelio. Revelio. Seems I ought to explore this archway from both sides. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Revelio. Accio.
I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Accio! So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Accio! So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Accio! So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Accio! Revelio! I'll never get used to these floors. Incendio! Confringo! Expelliarmus! Incendio! Leviosa! Confringo! Expelliarmus! Confringo! Protego! Expelliarmus! Incendio! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Revelio!
Confringo! Accio! Revelio! Accio! Now to see what's changed on each side of this archway. Accio! Things are definitely different on either side of the archway. But how? Accio! What if I stood on one platform and used Accio on the other? That ought to work. Revelio. Revelio. Don't like the look of this. Confringo! Expelliarmus! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Confringo! Leviosa!
Expelliarmus! Confringo! Incendio! Expelliarmus! Incendio! Confringo! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Levioso! Confringo! Expelliarmus! Potato! Confringo! Incendio! Expelliarmus! เฮ้ยกดคิวไม่ได้ว่ะ Expelliarmus! Confringo! Levioso! Confringo! Expelliarmus! Potato! Levioso! Incendio! ได้ Confringo! Expelliarmus! Incendio! Confringo! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Potato! Confringo! Expelliarmus! นี่นะพี่นี่ถ้าอัพเบิร์กของคอมาเยอะอะบ้าโอ้โหหมดจัด What a relief. Revelio. เหนื่อยบ้างไหมเนี่ยนะท่านมือแฉะหมดแล้วแหละ Another pensive. มันกูเป็นซิปกับกล่องมันเต็มเฮ้ยไปเก็บของไปลงปีก่อนเป็นแน่ๆ Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago.
But the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Every year, a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. จะได้มาเป็นศาสตราจารย์ปวดเธอวะ Another memory. Now to find a way out of here. Revelio. More crystallized stone. That must be the way back to the map. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. You look familiar, sir. I imagine you saw me in the first pensive you accessed, in Gringotts. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of San Bakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the pensive. Before the witch from the last pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone.
I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go... รับไปเรียนก็ได้ speak with ใช่ Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. แบบกับคิปเปอร์ปลดล็อกรางวัลโอ้ดูมาได้ร่วงแล้วนะส้มๆอย่างนี้กลับมานอนที่นี่กันได้ขั้นแรกไปฮอกบีสก่อนนะมาขายของ เต็มแล้วจะเต็มยังไงแล้วเนี่ยใส่ไม่ได้ไม่เราต้องไปเป็นคนปกติเลยอะไรใหม่ด้วยนะเกมแต่งตัวชัดๆเลยอ๋อชุดเหมือนชุดนี้เป็นแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องใส่กระตุ้น Let's go Let's go นะแบบขายของก่อนนะทำไมใช้ไม่ได้วะส่งเมลมาหาเยียบเลยเว้ยเรียกกลับไปเรียนแน่นอนเนี่ยอ๋อพี่จ่าเรียกกลับไปเรียนครับรู้แล้วครับกลับไปเรียนครับไปได้ยังไปได้แล้วปกติเราจะเข้าขายร้านยาในวาร์ปของสูง I should ask Sirona at the Three Broomsticks about the goblin she was talking to the day of the troll attack. Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. What can I do for you today?
hope to see you again. Farewell for now. Historically speaking, there's never been Not saying I don't catch the odd cleaning. Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. I truly appreciate all of your help. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. I must tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again? There's another course near Arendale that Miss Reyes has mastered. If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you? Sounds as if you're really outdoing yourself. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent success was only the beginning of what I can do for Broomflight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. Off on another adventure, are we? Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologise if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night.
Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Go on, take the moon. Oh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. You'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. เย้ได้เรียนสักทีอาโรโฮโมราไปตาเอฟคลิกขวาและเป็นป่าเฮ้ยสัญลักษณ์เหมือนอาโรโมราตอนวิดีโอเกมของแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคหนึ่งเลยอะสัญลักษณ์นี้เลยHello, Homora. เลิศอ้าวไม่ต้องมีมินิเกมให้เล่นดีกว่ายูกับมีข้างนอกเอกับมีข้างในน่าจะผมไม่ตรงสีเขียวกับสีแดงกับผมไม่ตรงกันนะใช่ปะน่าใช่เนาะสัญลักษณ์เปล่า
Well done! You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle, after all. กับการคิดพัซเซิลนี้Revelio. Hello, Hamora. ต้องไม่พัซเซิลไว้ถ้าเราจะปลดล็อกแต่ละห้องสีเขียวเล่นด้วยกันมันจะเปิดโอ้แค่นี้มันยากแค่ตอนแรกปลดล็อกได้แล้วก็ง่ายแล้วทีนี้ราเบลอ๋ออาจารย์สิไพศาสตร์เขาชวนกันไปกินบัตเตอร์เบียร์นี่แหละ Revelio. กล่องอันนี้เป็นของเราได้ไม่ได้อะไรเงี้ยอ๋อ ส่งข่าวบอกมาทำปีเรื่องความแปลกๆของธนาคารจีนก่อนนะเราไปเรื่อง2ก่อนโอเคฮัลโหลคูมูร่าของเราตอนนี้ยังเป็นแค่เลเวล1นะกดล็อกได้แค่ประตูธรรมดาหายเจ้าไปกันแน่วะเนี่ย Revelio. นี่มาหาอะไรวะกดล็อกอะไรกันชอบอันนี้มากเลยตบกุญแจ
students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cake flappers that can... This must be the prefect's bathroom. Hello, Homora. Revelio. Combative, if the ministry would allow them to have wands. One of those goblins comes near me, I'll hand him his hat. Or helm, I suppose. Anyway, I'm not afraid of a goblin rebellion. My marching professor has it, you've heard. She's right. Why don't you leave goblins alone, troll? How dare you speak to a prefect that way? I'm a prefect too. Hello, Homora. That's it. ฝ่ายนี้จะเปิดกล่อง What are you up to now? Revelio. I suppose I should begin my rounds now. I suppose Professor Black knows best, but the students are terribly disappointed about it. Revelio. What was that? What was what? I thought I heard something. Perhaps. Anyway, I had high hopes for Happy. I was finally going to learn the Quidditch rules. It's a majestic sport. Encompasses the whole of the human... Oh, I suppose I should pay closer attention in the next match, if there ever is one. I suppose you should. I've always said that travel broadens the mind. The faculty tower is off limits to students.
Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Yeah. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. เยี่ยมในที่สุดก็ได้อาโรโฮโมราสักที Revelio. เควสใหม่มาเพียบเปิดแป๊บเดียวเองนี่ไงถ้าไปเรียนบีสคลาสก็จะได้บักบิ๊กมาขี่ละเดี๋ยวเอาไว้วันอื่นแล้วกันนะ5 ทุ่มครึ่งละวินี่ไงได้อาโรโฮโมราขั้น 1 ขั้น 2น่าสนต้องไปเก็บซีมีไกด์ให้เขาตั้ง9 ตัวเลยนะเอาล่ะแถมคุยกับเขานี่แหละครับ Hello, Mr. Moon. Oh, greetings! Any luck removing some more of those demiguise statues? I actually have some moons for you. Oh, thank you. The fewer of these statues I see, the better. You keep your eye out for others, and I'll teach you more about Alahomora. I'll keep an eye out for more demiguise statues and see if I can bring you more moons. You are to be commended for your bravery and valor, especially since they can only be collected at night. Ê,ข้างในเก็บไปหมดแล้วนี่แต่แค่ต้องไปหาเนี่ยของกวดเอามาให้เขาอันนี้มี1แล้วได้เลยเหมือนเคยเห็นอยู่ที่ห้องศาสตราจารย์บิ๊กด้วยนะแล้วก็อยู่ที่ห้องป้องกันตัวจากสารมืดอันหนึ่งบอกว่าต้องศาสตราจารย์สิเดี๋ยวนะไอ้เควสอันนี้มันติดอะไรอยู่วิคาร์ดเหรออ๋อไม่ใช่อันนั้นแหละ Revelio.
mine now, demiguise. You can't imagine how Revelio. ถ้าจะไม่ผิดมันจะมี Revelio. มีไหมนะมีนั่นไงมีใช่กว่าเป็นอารมณ์โมล่าต้องกินยาตัวกินยาไหนก็มาละดูอันนี้เพิ่มนะRevelio. เกี่ยวอ่ะAlohomora. กดล็อกห้องมันอย่างนี้เลยRevelio. กดล็อกมาทำไมวะห้องนี้เคยเข้ามาแล้วขอดูห้องไหนมีวะ
ดาร์กอาร์ตไม่มีว่ะไปดูกัน Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased. Revelio. กดไม่ได้ด้วยแสดงว่ามันไม่มีหรอโหนานแน่เลยจำไม่ได้แล้วห้องไหนมีบ้างอะไรมีไกด์อะชาแปลงร่าง Revelio. มีบอ มีหรือเปล่า Hello, Homura. แต่สะดอกกรได้ Revelio. ไม่มี Revelio. What are you up to now? library ไง library ต้องมี library เฉยๆอ่ะ Revelio. แล้วห้องนี้มันเข้าไงวะทุกคน Lumos. Revelio. เดี๋ยววันผมก็ไม่มีอะไรเลย โอ้ชิปเป็นจำไม่ได้จริงๆนะว่าเดวิดการ์ดมันอยู่ห้องไหนก่อนสงสัยหาไม่ครบแน่เลยคืนนี้ Off on another adventure, are we? Revelio.
do we have here? A demiguise. เอ้ยแต่มันต้องเป็นกลางคืนนี่หว่ามันถึงจะเก็บได้อ่ะ Revelio. กลางวันแล้วอ่ะเก็บไม่ได้แล้วโอ้ยอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอาไว้มาอาจจะไปหานอกรอบแล้วก็เดี๋ยวถัดไปก็จะเป็นเควสพวกบีสคลาสนะ